Хулари транспортпа ҫӳреме туса панӑ электронлӑ карттӑпа республикӑра пурӑнакансем юлашки ҫулсенче уйрӑмах анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӗсьесенче вак укҫа шыраса хӑшкӑламалла мар, ҫав вӑхӑтрах пур транспортпа та ҫӳреме май парать вӑл. Халӗ вара пӗрлехи транспорт картти ҫине килтен тухмасӑрах укҫа хума пулать. Мӗнле майпа иккенне халех пӗлме пултаратӑр. Пӗрлехи транспорт картти ҫине онлайн мелӗпе укҫа куҫарма пулать. Тахҫантанпах кӗтнӗ ҫӑмӑллӑха Перекет банкӗ ӗҫлеттерсе янӑ. Кун валли тавар тата пулӑшу уйрӑмра транспорт текен йӗркене шыраса тупмалла. Укҫа хурас тесен автотӳлев пулӑшупа та усӑ курма пулать.